صلى الله على محمد. Begini cara puasa, begini cara bayar zakat, begini mustahik zakat. Kalau kita kaji dengan aturan-aturan, kebenarannya sudah melebihi 50%, sudah sah. Karena itu dikatakan dhanni. Selama kapan sah dan selama tidak nampak salah. Umpama, kita seorang hamba lagi dalam posisi musafir. Sampai di satu tempat kita tidak mengenal lagi, bukan berhenti di masjid, bukan berhenti di musala yang ada tanda arah kiblat. Kita berhenti di satu tempat dalam perjalanan. Kita mau cari ini arah kiblat ke mana. Kita mau salat zuhur. Tidak tahu lagi, tanda-tanda tidak ada. Orang yang ada di kampung itu enggak ada, tanda-tanda kiblat, bukan ada mimbar, bukan ada, bukan ada, kita mau salat zuhur bagaimana? Tempat nanya enggak ada. Tanda-tanda arah kiblat enggak ada. Waktu itulah dikatakan dalam pandangan agama, orang musalli yang mau salat itu wajib dia mencari arah kiblat. Ijtihad dikatakan. Apa itu ijtihad? Ijtihad itu bazlul wus'i li gharadil murad. Menumpah daya pikir supaya bagaimana kita mau salat. Cari apakah sini, apakah sini, apakah sini, apakah sini. Lalu daya pikir kita, kita tumpahi. Bagaimana, bagaimana, bagaimana. Lalu untuk mencari, lahirlah tanda-tanda carinya. Umpama, geungieng arah angén ho. Teutangieng kemudian meunyoe di binéh laôt bak arôn ho cukôp. Cukôp u laôt bak arôn hana cukôp, runong sibak hana nangko. Teutangieng palaén teuk ho arah meutoe. Teutangieng palaén. Sehingga menurut, menurut, menurut arah kini kita 60%. Sini 40, sini 35, sini 25, yang 60 ambil. Arah nyang 60% keyakinan cok. Sesudah kita salat tidak tahu apakah benar atau tidak, tahu benar atau tidak, lalu salat kita sudah sah. Terkecuali begitu kita assalamualaikum, ada datang orang di tempat itu, "Pak, bukan ke situ arah kiblat. Sini," ya, salat kita batal. Kemudian alam yang memang berlaku sekarang. Salah satu daripada syarat salat itu adalah arah kiblat. Tetapi begitu selesai daripada tsunami, banyak sekali arah kiblat yang memang tergeser. Banyak sekali masjid yang tergeser. Kemudian, untuk menentukan arah kiblat, salat itu salah satu daripada syarat wajib berhadap dengan Kaabah adalah dua macam. Kalau kita melihat in Kaabah, kita salat dalam Masjid Haram. Wajib berhadap kita, dada kita dengan in Kaabah itu yakinan. Geutanyoe lam Masjid Haram, taneuk seumayang deuh taeu Kaabah. Nyan dada geutanyoe beutimang ngon Kaabah. Yakin, tidak boleh hana yakin. Yakin. Ban tadong bah timang, timang. Sudah. Adapun geutanyoe nyang hana deuh taeu Kaabah, lôn samai pajan taeu. Adapun di Makkah tapi geutanyoe seumayang di Kaabah. Nyan wajib berhadap dengan in Kaabah dhanni, bukan yakini, dhan. Sehingga ahli-ahli ureuëng nyang peugét, ureuëng nyang ilmu-ilmu arah kiblat, andai geungieng kiblat, kiblat, kiblat padit derajat-derajat, maka lôn samai mereng sedikit umpama jih kanan. Kalau salat di lôn samai mereng sedikit kanan. Kalau di sana mereng sedikit kiri. Kalau di sana tempatnya timang hana uneun, hana wie. Nyan sama dengan itu ijtihad. Ijtihad. Menurut dhan jih ijtihad. Apakah yakin timang ngon Kaabah? Dhanni. Dhanni. Maka sama dengan kita wajib ijtihad. Kalau kita adalah tidak ada pedoman-pedoman yang sudah dilakukan ijtihad. Ijtihad dengan ijtihad, dhan dengan dhan tidak batal. Awai tanyoe singét bacut ubi seumayang gampông nyoe. Kemudian dengan lheueh tsunami ka meugeusé, ka singét uneun. Bék takheun nyoe peukri seumayang kamoe jameun. Nyang dudoe pih dhanni, nyang awai pih dhanni. Awai-awai sah, dudoe sah. Meunyoe geutanyoe hanjeuet ijtihad droe, cok ijtihad gob droe. Sama dengan ini di dalam furu'. Berhubung karena demikian, dalam furu' itu ada bab bit ijtihad. Hanjeuet takheun keupeue ijtihad. Kan ka tacok lagée aneuk Quran, ayat Quran nyang geuijtihad, ayat Quran nyang kon qat'i nangku. Adapun ayat Quran nyang ka qat'i, aqimis shalah, apa itu qata'? Qata' jumhur ulama, qata' semua ulama menyatakan perintah amar itu lil wujub. Tidak ada satu orang pun yang menyatakan kalimat amir, aqimis shalah, perintah salat itu bukan wajib. Tapi kira-kira jih meunyoe bak seumayang uroe raya haji, Teungku, apa salat nyang na bak salam seumayang raya haji? "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Salli juga itu kan. "Salli li rabbika wanhar." Tolong salat dan tolong lakukan kurban. Itu perintah fasalli itu tidak qat'i, Teungku. Sehingga ateueh pendapat ureueng kheun, na ureueng kheun seumayang uroe raya haji wajéb karena perintah salli. Seumayang geutanyoe pih na wajéb, aqimis shalah. Tetapi aqimis shalah yang menyangkut dengan seumayang lima watée, satu pun tidak ada pemikiran dan pemahaman yang menyatakan amal itu bukan wajib. Maka ini tidak ada tempat ijtihad. Adapun bak kira-kira inna a'tainakal kautsar, banyak sekali amat pendapat yang menyatakan tidak amar lil wajib. Pakon? Karena mupok dengan seumayang lima watée ini. Hona mandum limong keunyoe keu awai keu dudoe hana leubeh. Kalau demikian, amar di situ bukan lil wajib. Satu. Yang kedua, amar pat beda na lil wajib dan kon lil wajib, Teungku. Itu na rumus tersendiri. Kalau di sini duduk amar, begini makna. Kalau di sini duduk amar, begini makna. Umpama, yang paling mudah kita paham. Kalau di hari Jumaat kita bilang, "Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa zarul bai'." Seluruh kegiatan bila Jumat sudah akan didirikan, sudah imam sudah berdiri dan khatib sudah berbaca khutbah, wa zarul bai', ubena kegiatan tolong hentikan. Meukat piôh sigoe, jak udée piôh sigoe, peugah haba piôh sigoe, hot saja. Wa zarul bai', tolong tinggalkan. Kegiatan apa pun tidak boleh berangkat masjid. Ini perintah. Perintah wajib kita melaksanakan masjid. Tapi di ujung salat nanti, di ujung salat Jumaat, "Fa idza qudiyatis salatu fantasyiru." Ini amar. Kalau salat Jumaat sudah selesai, fantasyiru. Ini amar perintah. Apakah lheueh seumayang Jumaat hanjeuet duek lam masjid deh niku? Assalamualaikum, ngon assalamualaikum, wie sigoe ngon wie sigoe nyan dah u luwa laju hanjeuet piôh lé, karena itu perintah. Perintah itu wajib. Tidak, niku. Amar juga, tapi bukan lil wujub. Pada teupeue na rumus tersendiri. Dalam rumus tersendiri menyatakan adalah al-amar. Amar ba'dan nahi adalah lil mubah. Itu rumus. Makna amar ba'dan nahi, geuyue fantasyiru teubiet u luwa, tapi bunoe ideh kira-kira wa zarul ideh geutham. Perintah adalah tham, hukum jih mubah, teubiet jeuet, duek jeuet. Ini hukum. Maka dengan karena demikian dalam hukum fikah adalah ini hukum jih dhanni. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, seiring dengan demikian hukum fikah dhanni, menjelang akhir Ramadan kita adalah diwajibkan keunong fitrah. Nyoe fitrah hukum fikah keu hukum tauhid nyoe. Kapan fitrah itu diwajibkan? Sama dengan tahun diwajibkan puasa, yaitu pada tahun yang kedua Hijriah. Tahun yang kedua Hijriah, Rasulullah diwajibkan kutiba alaikumus siyam, dan pada fitrah tahun yang kedua Hijriah, Allah Taala diwajibkan adalah zakatul fitri niku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, yang pertama, zakat fitrah wajib. Kemudian, ateueh bak zakeuet fitrah wajéb, teuntée leumah nangku, dit na wajéb, puatra wajéb, pajan phon wajéb, itu le that peue nangku. Karena wajéb zakat fitrah itu ada dua khilaf. Yang penting zakat fitrah itu wajéb, tapi khilaf kapan wajéb. Artinya tidak boleh tidak, harus kita keluarkan. Seumayang nyoe geutanyoe jinoe seumayang asa wajéb jih ateueh geutanyoe, tapi hana wajéb peubuet. Oh, itamong asa, enteuk baru wajéb peubuet. Sama dengan kepada ureuëng teuka itamong bulan Ramadan wajéb fitrah, tapi hana wajéb boh, jeuet malam phon, jeuet dua, jeuet lhée, jeuet peuet, jeuet limong, jeuet nam, ada tu bak akhé, nyan han jeuet peuntrot lé ka desya. Pendapat nyang pertama, pajan wajéb fitrah nangku. Saboh macam pendapat wajéb fitrah teuh lheueh ilop mata uroe nangku. Ilop mata uroe, uroe Senin lheueh, kira-kira uroe nyoe terakhir, enteuk malam, ilop mata uroe, trup wajéb fitrah. Semacam tu kan mana nangku pajan wajéb fitrah. Wéh teuk iteubiet fajar beungoh, baru wajéb fitrah. Ini khilaf kapan wajéb. Peue makna? Sidroe ureuëng lheueh ilop mata uroe meuninggai pakri, payah bri. Meunyoe gohlom ilop mata uroe, uroe puasa meuninggai, hana payah bri, karena gohlom keunong wajéb. Semacam tu, yang kedua, ateueh ureuëng peugah wajéb ateueh fitrah, pajan meuninggai malam uroe raya, hana payah bri, karena gohlom keunong ngon fajar. Ini khilaf. Khilaf pat nangku, khilaf bak pajan wajéb. Lalu sebagian daripada ureuëng bermujtahid menyatakan wajéb fitrah adalah watée teubiet fajar. Meunyoe nan meuninggai gohlom fajar, hana wajéb boh. Sama macam tu geujitihad, wajéb fitrah adalah lheueh ilop mata uroe, asai mata uroe ka lheueh ilop, maka meunyoe meuninggai geuh payah boh. Ini hukumnya. Ini di dalam fitrah. Kalau demikian, di dalam bab furu' yang sifatnya dhanni itu na mukhtalafun fih. Apabila mukhtalafun fih, kita mengambil mana? Geutanyoe cok saboh nangko, hanjeuet sigoe puasa nyoe lôn cok meunoe taboh, puasa jih idéh taboh meunan. Sama dengan ambil satu, apa saja yang kita ambil. Meunyoe tacok ateueh pendapat wajib malam uroe raya, dong hinan. Hana tacok hinan, tadong ateueh malam itu fajar, dong idéh nangko. Ujung-ujungnya Ramadan itu diwajibkan pula ada membayar fitrah. Rasulullah berbicara, apabila kamu telah melakukan puasa Ramadan, maka Allah farada, neupeureulée ateueh droeneuh nyoe mandum, hai hamba lôn, hai umat lôn dan hamba Tuhan, bayeue fitrah. Apa fitrah? Bervariasilah baginda Rasul menyatakan. Nah, semacam fitrah yang diriwayatkan di salah satu daripada para sahabat, yaitu daripada peuet macam, min tamarin, min sya'irin, min zabibin, min kira-kira jih macam tu yang kena. Peuet macam tu. Kemudian ada juga yang lain menyatakan yang min thaumin nangko. Nah, daripada makanan. Maka dua macam tersebutlah khilaflah kita berpegang. Apa taboh keu fitrah ju makanan atau taboh keu fitrah kira-kira makanan, tapi makanan nyang kon peuet macam. Salah saboh daripada hukum fitrah, kalau Imam Hanafi, wajib fitrah dia tidak boleh lain daripada empat macam. Silaén peuet macam boh keu fitrah han sah nangko. Tamar, syair, zabib, dan kemudian sama dengan teuklah gandom nangko. Peuet macam nyang wajib bi. Bila tabri zakeuet fitrah nyang kon peuet macam ateueh Hanafi, han sah. Boh breueh han sah. Boh laén pakri han sah. Boh makanan laén pakri han sah. Karena beliau adalah berijtihad nyang buat empat macam, karena baginda Rasulullah menyatakan kalimat min. Min. Ini saja, ini saja, ini saja. Tidak boleh lain. Tapi dalam mazhab lain, mazhab Syafi'i umpama menyatakan dia tidak mesti dari empat macam. Bisa jadi daripada adalah makanan yang yuqtatu bih. Makanan nyang jeuet keu makanan teutap bak thon nyan. Lam thon nyan pada tahun puasa tahun 2026, makanan tetap kita apa? Beras, keluarkan beras. Makanan 2026 kita tetap bukan makan beras, pakri jih makan gandum, keluarkan gandum. Maka dengan karena demikian, kita melihat tahun kita ini 2026, makanan qut, makanan pokok kita apa? Beras. Tolong keluarkan beras. Tidak boleh yang menyangkut dengan adalah gandum, tidak boleh dengan kurma. Ini mazhab Syafi'i. Kita mau ambil ana. Terserah kita. Ilôn lôn muboh zakeuet fitrah di mazhab Hanafi, silakan. Tapi daripada empat macam, bèk dijik-dijik breueh mé tempat bèk boh zakeuet fitrah. Saya mau boh fitrah di mazhab kira-kira jih mazhab Hanafi, silakan. Kemudian di mazhab Syafi'i, bèk di malam-malam boh fitrah mazhab Syafi'i, tabloe kurma dua boh sak teupon, hanjeuet nangko. Tapi harus kira-kira jih makanan tetap bak nyoe. Karena pajoh kurma itu bukan makanan tetap, tapi pajoh kurma itu makanan untuk keupuas mantong sagai. Para hadirin, sudah satu kali beda. Apabila sudah satu kali beda sama dengan jih, beda yang kedua. Beda yang pertama, dalam Hanafi peuet macam, hanjeuet laén. Beda yang kedua adalah dalam Syafi'i hana meucéh peuet macam, asai makanan tetap bak thon nyan tapajoh ka jeuet boh, sudah selesai. Takarannya berapa? Padahai dalam bahasa Rasulullah sa'an. Sa'an tu. Sa' ini bervariasi pengertian. Kalau mazhab Hanafi, sa'an takarannya berapa? Kalau mazhab Syafi'i, sa'an takarannya berapa? Jadi beda juga bak boh aturan sa'an tu. Dalam mazhab Syafi'i itu sa'an itu dua adalah 751. 2750 sa gram breueh. 2750 sa gram breueh. Peuduek karé di dinya ré-ré ini. Karena dia adalah dua adalah 751 gharama. Sedangkan dalam mazhab Hanafi adalah satu sa itu tiga koma tiga lapan titik titik, 3800 gram. 2750 gram ngon 3800 gram. Rab kira-kira jih padit? Rab 38 ngon 28. 100 gram beda. 100 gram beda nangko. Sama dengan tingkat laén nangko. Ha, kon padit aré. Kalau demikian, kalau dalam mazhab Syafi'i, kalau ingin beri beras, berapa? 2000, 2 kilo, 7 on siteungoh, geubeugeunap 2 kilo 8 on. Bahkan nyoe mufti MPU tingkat 1 sudah keluar. 2.575 titik, titik lom. Geupeubulat, 2.800 gram, 2 kilo 8 on breueh. Cok breueh tijik untuk per satu jiwa. Adapun dalam mazhab Hanafi nangku, tak payah tamé 3.800, 3.800 peue tamé, jeuet 3 kilo 8 on breueh, adak meusaboh sak tamé sidroe teuma geutueng nangku. Karena bukan karena tidak cukup, tidak boleh barang itu. Ini Hanafi. Dalam Hanafi tamé keurma umpama 10 kilo sidroe jeuet, han. Adak tamé saboh sak rayeuk, han jeuet cit, karena kon barang wajéb. Takon karena nyang barang wajéb dia itu satu daripada empat. Cuma hanya perbedaan. Dalam Syafi'i tijik breueh 2 kilo 8 on mé ka sah, sah. Tijik péng han sah. Adapun dalam mazhab Hanafi, tijik breueh kira-kira han sah. Tijik keurma 3 kilo 8 on sah, sah. Hana teutijik keurma 3 kilo 8 on, tatijik péng yum 3 kilo 8 on keurma sah, sah. Inilah kira-kira rumus asing-asing itu. Kalau ingin bawa wang, jangan pengalihan harga beras. Karena harga beras dalam Hanafi tidak boleh. Kalau ingin bawa wang, harga beras dalam Hanafi han jeuet, harga keurma han jeuet. Kenapa beda? Tidak sama jumlahnya. Karena dalam mazhab Hanafi bukan pilihan. Bukan pilihan, kurma boleh, wang boleh. Tidak, pilihan satu. Tapi kalau tidak ada bawa beras, kurma, baru boleh bawa. Tetap nyang bandua-dua geuh wajéb makanan. Syafi'i wajéb makanan jeuet breueh, Hanafi wajéb makanan peuet macam. Meunyoe hana kamé makanan peuet macam, jeuet kamé breueh. Beras apa yang kita bawa? Bék tataksi, tatanyong, ilôn lôn mé péng, peue breueh neupajoh? Breueh ramus, kali 20.000. Peue breueh pajoh? Breueh biasa 20.000. Keupeue jak kali yum breueh, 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 kon breueh keunong bak nyan, jeuet jok péng. Barô jeuet tamé, ilôn lôn pajoh keurma, keurma peue lôn pajoh? Keurma ajwa, ya, sekian, 1 kilogram, kira-kira jih 1,5 juta. Ilôn lôn pajoh keurma biasa, 1 kilo 25.000 nangku. Ka keuh ureueng nyan tamé nangku. Ini dengan karenanya jangan ada amburadul nangku. Bék amburadul, karena pada fiqah itu taklid, wajib setiap satu daripada empat. Sedangkan dalam tauhid tidak boleh taklid. Wajib satu. Apa satu? Tidak ada sifat sama antara Allah dengan alam. Huwal matlub. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Lalu, lagée nyoe beuntuk jih, kira-kira, anté tamé breueh, jeuet, jeuet. Anté tamé péng geulantoe breueh, jeuet, han. Ateueh Syafi'i. Anté tamé breueh kira-kira jih ateueh Hanafi, jeuet, han. Anté tamé keurma 3 kilo 8 on, jeuet, jeuet. Beu tamé keurma, tamé péng 3 kilo 8 on, jeuet, silakan. Berarti lôn sang ban tasilakan mé péng yum keurma kah na jadeh tamé nangku. Karena yum keurma ngon yum breueh jarak that-that nangku. Jarak leupah na, karena keurma dalam tanah keurma itu 1 kilo kira-kira jih 20 rial. 1 kilo 20 rial. 1 rial 4.500. Sama dengan 1 rial 4.500, 20 kilo sama dengan jih, dua dunan le jih sama dengan meunyoe keurma sama dengan 1 kilo 20 rial. 20 kali 4.5. 20 kali 4.5 sama dengan 9. 3 kilo, lhée sikureueng, 3 kilo, 3 kali 9, 270. Alèh nyan kira-kira jih 8 on, 8 kali 8, dunoe sama dengan 300.000 satu orang. Tabloe breueh ka taboh sab, nam ka tamé nangku. Beu lôn mé, inilah persoalan nyang ganjil nangku. Bék takheun pakon han jeuet, pat jeuet geuboh péng. Pat jeuet geuboh péng nangku, jih bukan pokok péng. Pilihan dari apa? Meunyoe silakan keuneuk boh péng, silakan, tapi berangkat daripada jalur. Kalau tidak boh péng, jangan boh, tapi berangkat daripada jalur. Karena nyang jeuet boh péng kon yum breueh, nyang jeuet boh péng yum keurma. Kemudian keu breueh kon tabi, keu keurma kon tabi nangku. Nyan kamoe jameun pakri, bék bicara nyang sudah. Nyang tabicara jinoe geutanyoe nangku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, dengan karena demikian, inilah rumus, mudah-mudahan rumus nyoe bék kira-kira tamita phui dan hana peureulée tamita geuhon. Bagaimana rumus dasar? Rumus dasar itu nyoe ka dok ka karu Syafi'i, dunoe Hanafi, ini fikih. Meunyoe fikah, meunoe saboh macam, meudeh saboh macam, hasil ijtihad. Sedangkan usul yang menyangkut dengan tauhid tidak boleh ijtihad. Harus kira-kira. Dhanni hanjeuet, tapi yakini musti. Adapun bab furu' hana wajib yakini, tapi dipadai dengan dhanni. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, sifat yang beginilah kira-kira beubertahan geutanyoe di ateueh lagée nyoe, dan bék cari alasan dengan alasan yang kira-kira alasan meunyoe jeuet hana geuboh lé ureuëng laén. Bila tapeugét pemeriksaan yang detil, maka sama dengan bukan karena ureuëng laén nyang salah, kon lagée ureuëng laén yum tapeugét nyoe nangko. Dan nyang tapeuriksa bak mazhab Hanafi, kira-kira enteuk geubri yum, yum peue geubri, yum keurma. Kon geubri yum, yum breueh. Tapi tanyoe karena taneuk bri yum, yum breueh. Meunyoe silakan keuneuk bri yum, tolong silakan yum bu, yum keurma. Mungkin season yang pertama untuk memenuhi waktu dan mencukupi waktu dalam season yang kedua, mantong watée 10 minit teuk, meunyoe ingin bertanya, silakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.